Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda uYeremiya we-13 namhlanje. Wajongene nesigwebo ke ngoku ngenxa yekratshe. Sebe nekratshe ngoba abafuna uguquka. Abasaboni into embi ngoku kwezinto abazenzayo zokukhonza izithixo, bemazi uThixo ukuthi akayifuni laa nto yokhonza wabo izithixo. Bajongene nesigwebo ke ngoku akuziba mnandi, kuzaba kubi. Othi ke ngoku uvesi wokuqala umboniso heading ithi umboniso wombhinqo weline webhanti. UYehova wathi makayothenga ibhanti alibhinqe, athi agqiba ke ngoku xa selibhinqele alithatha ambolifihla phayana kulaa mlambo endaweni efihlakeleyo. Kanti xa phinda kwayana wathi makahambe ayolithatha elaa bhanti, mefika ibhanti livithi-vithi. Wathi ngabantu bam ke lapho. Hayi masike siyive. Uvesi wokuqala uthi utsho uYehova kum ukuthi, uthetha noYeremiya umprofeti, young prophet, ukuthi hamba uye kuzithengela umbhinqo welineni, ubeke esinqeni sakho ke uze ungawufaki emanzini. Ndawuthenga ke umbhinqo, verse 2, ngokwelizwi likaYehova ndawubeka esinqeni sam, ibhanti walibhinqa. Verse 3, kwafika ilizwi kuYehova kum okwesibini lisithi, uthabathe umbhinqo, verse 4, owuthengileyo osesinqeni sakho usuke uye e-Efrati, that river, Efrati, uwufihle khona emfandeni yengxondorha. 5, ndaya ndawufihla eMefrati njengoko wandimisela umthetho ngapho uYehova. 6, kwathi ekupheleni kwemihla emininzi wathi uYehova kumsuka uye eMefrati uthabathe khona umbhinqo endakuwisela umthetho ngawo ukuze uwufihle khona. Verse 7, ndaya ke eMefrati ndemba ndawuthabatha umbhinqo kuloo ndawo bendiwufihle kuyo, nango wonakele umbhinqo uvithi-vithi bhanti ungasenamsebenzi. Verse 8, kwafika ilizwi likaYehova kum lisithi, verse 9, utsho uYehova ukuthi ndiyakwenza nje ukonakalisa ikratshe lamaYuda, ikratshe elikhulu laseYerusalem. Eza scripture sithi oziphakamisileyo wothotywa, ozithobileyo wophakanyiswa. Ikratsha lizusenzela nto nathi. Masiziguquke, sizithobe, sizibone njengabantwana bakaYehova. Usidalele ukuba sibe kufutshane naye, siklinge, sizibophelele kuye, sidiphende kuye xa esidaleni. Uye yedwa futhi owasidalayo. Funa loo nto siboyazi, siyikhumbule. Verse 10, aba bantu banobubi bangavumiyo ukuva amazwi am, bahamba ngobungqola bentliziyo yabo, balandela Thixo bambi, ukuze babakhonze baqubuthe kubo, baya kuba njengalo mbhinqo. Athi bazawufana nalaa mbhinqo ungasenamsebenzi. Ayisithi hawo ungayivumeli loo nto ngempilo yakho, noba sowunokuziphakamise kangakanani, unekratshe kangakanani. Zithobe, masizithobeni kuYehova, singazofana nebhanti elivithi-vithi, singavithizeki, singabi nto yanto, ngoba ichaza loo nto leyo ukuthi njena abazuba nto yanto, aba ngumbhinqo ongenamsebenzi. Verse 11, ngokuba njengokuba umbhinqo unamathele esinqeni sendoba njenjalo ukuyinamathelisa kum yonke indlu kaIsrayeli nendlu yonke kaYuda, utsho uYehova,
ukuze kum ibe ngabantu, ibe ligama, ibe yindumiso, ibe sisihombo ke abevanga uJehova aba bantu bendibathanda bethe ncam ndibabhinqele njengebhanti esinqeni sam ingabantu bam. Kodwa ngoku abesevanga babhizi ngoku ngabanye oothixo. Xa sikhonza izithixo sijonge oothixo sihamba siwubuza ngeempilo zethu emagqirheni, siwufincile umvuzo wethu, sizisusile kuyehova. Ngoba singakholelwa kuye, singabuzi yena ngekamva lethu, sihamba siye emagqirheni, siyobuza emagqirheni, siye kubuza kuyehova, sizivulela omnye umnyango nje ozawuvithisa iimpilo zethu. This is a warning, sisilumkiso esi. Sasithetha noYuda ngoku sithetha nathi ngoku, we are in times. Sizifunisise, sibuyeleni kuyehova. Verse 12, uze uthethe kubo eli lizwi, uthumele umprofethi uYeremiya. Utsho uYehova uThixo kaIsrayeli ukuthi yonke imiphanda iyazaliswa ngewayini. Baya kuthi kuwe, asazi nokwazi na ukuba yonke imiphanda iyazaliswa ngewayini na? It's a question. Verse 13, uthi ke kubo utsho uYehova, utsho uYehova ukuthi yabonani ndibazalisa ngokunxila bonke abemi beli lizwe. Abakhesa kaloku xa sesithi ngoku mabanxile awazuzazi noba bangobani, bazozazi noba bangobani. Singayivumeli loo nto leyo, singayivumeli loo nto kuma-communities wethu. Sithi Thixo sincede, susukunxila, susukuthi abantu bazicinge fana bazaziyolisa ngotywala. Asiyithandazele loo nto, sithi niyazi kuma-families wethu ukuthi leli dimoni lotywala malisuke, ngakho umntu makaziyolise ngotywala in the name of Jesus. Ngoba kaloku awunakamva xa ujonga utywala, vuthuza impilo yakho utywala. Athi uyabona, ndibazalisa ngokunxila bonke abemi beli lizwe, kwanokumngani bakhona abahlalele uDavide etronini yakhe, nababingeleli, nabaprofeti bazawunxila, nabemi bonke baseYerusalem bazawunxila. Verse 14, ndibahlekezele elowo kwabo, oyise nonyana kunye, utsho uYehova. Andiyukuba nalufefe, andiyukuba nanceba, andiyukuba namfesane ukuba ndibabonakalise. Ukuba ndingabonakalisi, athi uzabonakalisa ngoba akazuba nasiza, akazuba nanceba. Awufaka njena ukuthi njena bavuthuzwe butywala bona. Zezindaba ezimbi ezo. Xa uYehova inguye lo ngoba osesithi kubo mabahambe kuye. Yabona ukuthi ngoku ngenxa yekratshe labo, ungenxa yekratshe labo, uThixo uyamthanda umntu ozithobayo, uyamthanda uThixo umunye oguqukayo. Alivumeli ipride isolivuthuza umoya wakho ukuthi njena awusasoze uphinda ubuyele ecaweni. Buyele ecaweni. Awuye ecaweni uya kuYesu, uyomamela uba uthini noYesu. uYesu kangasebenzisa nabani na ajike impilo yakho. Ukuthi wena uzuye ecaweni, awuzusondela uThixo, ayizukwenzela nto loo nto, ayizukunceda. Uvuselelo lukaYuda olungenampumelelo, uThixo luthando ulungile uYehova. Usafuna nangoku, usabawonisha, usabafuna. Noba uyatsho athi njena soze ndibe nosizi, soze ndibe nanceba, nabo ndizabayeka ndibathi uphinda kakhona kwasayena. Afuna into yoba mabaguquke, athi abantwana bam, njalo ke nakum nawe. Noba besequmbe kanjani, noba besesone kanjani, uphinde ajike ajonge ezantsi athi abantwana bam.
uthando lwakhe. God is love. Verse 15, yivani nibeke indlebe, musani ukuzidla ngokuba uYehova uyathetha uYehova. Verse 16, umzukiseni uYehova uThixo wenu engekahlisi ubumnyama, zingekabetheki ezintabeni zingekabetheki ezintabeni zocolothi iinyawo zenu, nithembe ukukhanya ke yena ukwenza ithunzi lokufa, akwenze isithokotoko. Verse 17, ukuba anithanga nikuve oku, wolila umphefumlo wam entsithelweni yenu yoqhankqalazo lwenu. Lityityizela lihle inyembezi iliso lam, ngokuba umhlambi kaYehova uthinjiwe. I-warning leyo ukuthi bazawuya elithinjweni xa bengaguquki, anakuzuba mnandi. Nalaa mprofeti ke uyakuthanda nokwakukhala, athi liso lakhe lizawuhlinyembizwa. Verse 18, yithi kukumkani kwakwinkosikazi, zithobeni, hlalani phantsi, ngokuba siyehla ezintlokweni zenu isithsaba sokuhamba kwenu. Zithobeni, buyani kwabathi xa nibakhonza kulaa Bhali. Buyani kuzo zonke ezi zinto ezimbi enizenzayo. Buyani kuYehova, zithobeni. Ozithobeleyo uzawuphakanyiswa, oziphakamisileyo uzawuthotywa. Athi imizi, verse 19, imizi yelisezantsi ivaliwe, akukho ungayivulayo. uYuda ufudusiwe ephela, ufudusiwe, ukhutshiwe ezindlini zayo. Khutshwa nguYehova. Verse 20, phakamisani amehlo enu nibone abavela entla. Uphi na umhlambi obuwunikiwe impahla yakho emfutshane entle? Is i-repentance, the call for ukuziguqula, inguquko from 15. Inguquko yonke le ukuthi mabaguquke babuyele kuyo. Athi nam, verse 26, nam ndiyakuyibhenqa ingubo yakho ibe phezu kobuso bakho. Konke oke uthetha izinto ezizabehlela. Verse 25, liqashiso lakho elo, isabelo sakho esilinganiselwe ndim, utsho Yehova, ngokuba undilibele wakholosa ngobuxoki. Nam ndiyakuyibhinqa ingubo yakho ibe phezu kobuso bakho, bubonakale ukucukucezeka kwakho. Azawucucezeka. Verse 27, ukukrexeza kwakho nokukhonya kwakho namanyala okuhenyoza kwakho ezindulini zonke ezintle ndiwabonile amazothe akho. Yava zonke ke ezi uYehova uyazibona ezimbi azenzayo, noba siphi na uyazibona. Yiyo le nto ufuna ziguquke, uyabona kaloku. Athi ke wena Yerusalem akuyi kuhlambuluka, ingafanelanga ingumzuzu ongakanani na. Athi nena xa ningazuhlambuluka, hlambulukani. uYehova ke ngoku uyambona ukuthi luthando lwakhe apha ukusuka kwiverse 15 yotsho kwiverse 27 ucangacangana ukuthi mabahlambuluke, mabarepente. I-repentance nathi iyasifuna daily ke loo nto. I-repentance, let it be a lifestyle. I-repentance ngathi hayi bendirepentile, benengqombo kuYehova ukuthi njena hey uphi, andithi bendimamkele ukuYehova.
ngabi njalo. Zithobe, masizithobeni kwi-end times, sizazi ukuthi njena sonile. Ubona yonke into ungathi akayiboni into oyenzayo, uyazibona izinto esizenzayo. Yoloo nto sithi masizithobe, sizibone ukuthi njena unguYehova yedwa ozosinceda South Africa. Zonke ezi zinto esizenzayo ezirongo, nendlela esicinga ngayo, nendlela esiphatha ngayo abantu, le ndlela esiphatha ngayo abantu, inkohlakalo, ubulala abantu, ubugqwirha obu bohambo sithatha izinto ezimdaka sithi sihleli nje, kanti sijongela ukuthi abantu mabafe, abantu mabagule, mabathini. Inguquko, uYehova ufuna inguquko, sibuyele kuye. Masibuyeleni kuye, sisukeni kwinkohlakalo, izinto esizenzayo. Zii-end times ezi. Siyabulela kakhulu. Wayethetha nabo ngoku uthetha nathi le ifuna uthetha nathi. Usidalele loo nto yokuba thina masisondele kuye, simamele yena, senze ngokwentando yakhe, hayi nje sibe kude kuye ngale ndlela. Sivume sibone ngathi umtyholi ngoyana orayithi, simamele umtyholi, sibe nenkohlakalo, ubugqwirha. Thi kanti ndijonge umntu njena ngoku, umjongele into yokuthi njena ungamenzani ezawumenza into yokuthi nje akhale. Ngelo xesha ngumakhelwane wakho, umjongele nje into yokuthi njena njengoba senwabe kangaka nje ndiza kwenzani ezawumenza ukuthi akhale. Athi sathi njena ndizawumenza njani ukwenzela ndimhlise kulaa nto akuyo. Kwawugqibelwe Yehova kodwa, ndiyaziyo. Kwawugqibela yena. Yiloo nto kufuneka ungathi njena siyaguquka kwi-end times, ngoba nguye usiqalo, nguye usiphelo, lilizwe lakhe. He is Alpha, he is Omega, the beginning and the end. Oh, hallelujah. Asibambelele kuye, sithathe zonke iingxaki zethu siye nazo